bilten milieu lazournen pour sa Mardi le 16 Septanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel apremidi, Parti Linyon Demokratik Seselwa in ofisyelman lans son manifesto apele Fer Sesel Pli For, Pli Zoli, yer tar lo apremidi. Nouvo anbasader Lafrans pour Sesel e osi nouvo O Komiser Lenn pour Sesel in prezant zot bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik State House bomaten. Annou vwar bann nouvel an detay. Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in ofisyelman lans son manifesto avek tit Fer Sesel Pli For, Pli Zoli, yer tar lo apremidi, kot Sant Konferans Enternasyonal, ICCS. Bann lobzektif prensipal dan sa manifesto pour sa lannen i enkli fer monte saler travayer e reveni pour lafanmir, kontinyen devlop bann lenfrastriktir, fer en sosyete kot drog i ganny met anba kontrol, sa parmi lezot. Plizyer aktivis LDS ti koze pandan sa seremoni, tel ki Bernard Georges, Roger Mancienne e Gervais Henry. Dirizan parti LDS ki osi kandida prezidansyel pour parti LDS, Prezidan Wavel Ramkalawan, in dir ki LDS pou delivre lo son bann travay dan sa manifesto e pou met Sesel lo sa lot nivo. Atraver LDS, LDS se sa parti politik ki ozordi pe prezant en manifesto kot nou pe pran swen avek tou Seselwa. E nou dir avek Seselwa, anmezir ki nou tou ansanm nou kree sa larises, sa larises i pa pou al dan pos personn. Sa larises i pou reganny partaze avek sa pep. E atraver sa larises, nou pou kapab konstri, nou pou kapab fer sir ki nou mentenir lalwa avek lord dan nou pei. Nou pou kapab fer sir ki lenfrastriktir dan nou pei i byen ganny mentenir, me ki anmenmtan pa zis mentenir, me ki lenfrastriktir dan nou pei i ava ganny devlope. E letan nou'n met serten pwen dan nou manifesto an term lenfrastriktir, e la ozordi mon anvi dir avek lepep Seselwa, wi, pandan sa prosen manda, nou pou konstri en nouvo lopital modern pour Sesel. Mon anvi dir avek lepep Seselwa, nou pou konstri en nouvo por pour Sesel. Mon anvi dir avek lepep Seselwa, nou pou konstri en nouvo terminal lo airport pour Sesel. Sa trwa proze kapital, nou'n fini fer nou bann kalkil e nou pou fer zot pandan sa prosen manda. Anne Talino i nouvo anbasader Lafrans pour Sesel. I ti prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, State House bomaten. Sa ti fer dan prezans Minis responsab pour Zafer Etranzer, Sylvestre Radegonde, ansanm avek Sekreter Prensipal sa departman, Ian Madeleine. Anbasader Talino i 18yenm anbasader Lafrans pour Sesel depi ki sa de pei ti etabli relasyon diplomatik an Zen 1976. Apre son rankont avek Prezidan Ramkalawan, Anbasader Talino ti zwenn avek Vis Prezidan Ahmed Afif. Anbasader Talino in fer resorti ki son rankont avek sa de dirizan in konsantre lo korperasyon ki egziste ant Sesel ek Lafrans, sirtou lo lafason pour kontinyen amelyor sa relasyon. Dans le domaine de l'économie bleue, de la protection des océans, pour lesquels les Seychelles jouent un rôle pionnier et sur lequel nous souhaitons intensifier tous nos axes de coopération, que ce soit pour la défense du français ou de la francophonie, alors que va être lancé à la prochaine rentrée un master trilingue à l'université des Seychelles ou par les bourses, ou bien par notre soutien aussi à la langue créole, par la participation au festival créole. Mais il y a de nombreux autres champs de travail et de coopération entre nos deux pays, par exemple aussi celui de la sécurité maritime, qui est important pour toute la région et qui fonctionne très bien entre nos deux pays. Donc ce fut un moment où nous avons pu passer un peu en revue les sujets de travail que nous avons pour les années à venir et un moment où on a pu célébrer l'amitié franco-seychelloise. Lot personnaz ki'n prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Ramkalawan i O Komiser Endyen pour Sesel, Rohit Ratish. O Komiser Lenn in osi rann en vizit Vis Prezidan Afif. E Msye Ratish in dir ki Sesel ek Lenn i de partner ki annan bon lyen avek kanmarad e ki'n toultan travay pour ranforsi zot relasyon dan plizyer domenn ki anmenn benefis pour le de lepep. I dir ki pandan son manda i pou kontinyen dan menm direksyon. Our fundamental focus would be the priorities of the people of both countries. I think that's where the governments speak from. And the people's concerns and their priorities would be health, education, social infrastructure, public transport, digital public infrastructure, digital health, I would say climate change, sustainable development, maritime trade, maritime security, et cetera. So there are multiple sectors that we have to work on together and continue this partnership. We are not far away from each other. We are neighbors and we share the Indian Ocean. So keeping that in mind, I think we will work very closely with the government and the people of Seychelles to take this forward. Even culture and sports and activities such as that, which only strengthen the ties between people. So that would also be a focus for us. Lazournen Ozonn ti selebre ozordi kot lekol primer Plaisance anba tenm From Science to Global Action. Aktivite ti enkli sanson par bann etidyan e zot ti fer en serman pour protez lanvironnman e kous ozonn. Lazournen Ozonn i selebre tou le 16 Septanm pour mazin lenportans protez kous ozonn e ankouraz aksyon pour en lavenir pli dirab. Direktris lekol Plaisance, Thérèse Athanase, in dir ki i enportan ki bann zanfan i aprann depi en zenn az pour protez lanvironnman, e sa pou fer zot grandi avek plis konesans e fer fas ek sanzman klima. Nou kot lekol, nou anvi edik nou zanfan lo meyer fason pour nou kapab protez nou lanvironnman, e atraver protez sa lanvironnman, i pou osi ede protez nou kous ozonn. Kot nou zanfan pa zis aprann akademikman, nou annan diversite aktivite ki nou fer, e zanfan, ledikasyon lanvironnman i tre enportan pour nou kot lekol osi. Isi nou annan en tenm ki nou apel Eco School. Eco School i organiz diferan kalite aktivite, menm ki involve bann lezot specialist teachers, kot nou fer bann recycling, nou plante, nou annan nou pti laferm ki zanfan i annan bann pti keksoz, e nou annan bann proze pour nou osi anmenn bann pti zannimo pour bann manrmay kapab pran swen avek. Apre dan laklas, nou leson kot lanvironnman i konsernen, si i annan en topik ki baze lo lanvironnman, ansenyan i fer sir i eksplor byen sa topik pour bann zanfan kapab ganny bann konesans e bann abilite, bann skill ki enportan pour ede sovgard sa lanvironnman. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten Mye Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.